phongni kechok neli Press Club Foundation Day arni ketalon. Lakha 25 Nilip MAC constituency arlo Matijong niphai 28 arni Nilip Press Club phongni kechok Foundation Day arni ning arong pen ketalon pon. Bangso amei Dungdungja picnic spot alongsi talon ponlo. Bangso ketalon pon along Nilip Press Club abidisar Ellison Timung lapen Deopani College a Principal Boson Rongphar atum manpeng pen chetongdun. Nilip Press Club keja atum do-an, members atum do-an lapen penang an rong ariso ejang atum ta chetongdunsi bangso amei mesen pen pachun pon longlo. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Koilamati Dungdungja kijui aklam along. Pini nelitum labangso Nilip Press Club ingdeng hini amahang kethek arni nelitum chen me-et pen kedamtang nelitum ningkan hini nelitum keklem kedam lapen nelitum Nilip aphan ko-ansi represent nangjima, nelitum electronic media lapen printing media along an sitame nelitum Nilip Press Club hoi pen chelangpet pen nelitum isi unity pen nelitum thek-an pen Nilip apharman nelitum arjaplo. Lasi pini nelitum labangso ingdeng hini Nilip Press Club amahang kethek arni along puthot nelitum angdeng enponthulo, non kevangjilang sitame nelitum Nilip apharman la-an suse sorkar pen, bikhekkoi ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon labangso development an sitame nelitum thek-an pen Nilip apharman ko-ansi nelitum aphan nang sanction ma, laso aputhak ko-ansi nelitum Nilip MAC constituency along ko-ansi field along kam klem ma, lahai angdeng sitame nelitum un-an Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat lapen pirthe adang ahongjai along sitame nelitum kepeklang ponji lapen keklem ponji aphan nelitum bor-i-ponpo. Lason thakthaksi Nilip along organization, social organization, political organization, lason thakthaksi student organization, alanglitum keklem kedam akengkot kopi koson ma nelitum un-an pen thek-an pen Nilip along, Nilip apharman nelitum Nilip Press Club hoi pen arjap thipsi nelitum non kevangjilang an sitame kemesenji aphan la-an suse Nilip MAC constituency angkang an suse kepeme ponji aphan nelitum electronic media lapen ke print media ahongjai pen nelitum thek-an klem ponpo pusi pini nelitum Nilip Press Club hoi pen nelitum isi angdeng enponlo. Lapen ke pini nelitum labangso Koilamati Dungdungja kijui aklam along sitame nelitum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen India antok ano sitame nelitum pini labangso electronic media, print media ahongjai pen nelitum pachetak pon ingtung. Ladak pini nelitum okor Nilip Press Club amahang kethek arni le nelitum pini ladak nangpeman chot kali. Ningkan 138 angdeng Congress I amahang kethek arni Dongkamukam along katalon pon. West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen chepatirpi ponsi Dongkamukam District Congress Committee asai hem along ingdeng 138 angdeng Congress I amahang kethek arni katalon pon. Bangso arni along pachetongdunsi kechengsi angdeng Congress I amena alama pangjar ponsi bangso alama kapangjar pon lake West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sing Teron ahin pensi pangjar ponlo. Labangso aphi karlitang atum aphan chekimo ponsi puthot bangso aphi Dongkamukam Civil Hospital along dam pen keso atum aphan thesere ron pon. Lapen anparta abarim barim Congress I along klembangphu bangphi atum aphan pusitame thesere pen archo pon. Puthot bangso aphi mei ingni ponsi labangso amei along chari pon meiphu Sing Teron ahin pensi mei alamthe jai ponlo. Lapen Secretary Chotro Sing Teron ahin pen bangso amei along alhi sarpo anghoi along ex MLA Roselina Tirkey lapen Augustine Enghi, West Karbi Anglong Juva Congress Committee ameiphu atum chetongdun pen ningkan 138 Congress I amahang kethek arni pachun ponlo. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Karbi Anglong Congress Committee ahem athengno la Ningkan 1938 Congress amahang kethek aphuthak nelitum pini dak katalonlo. Lasi dak nangchetongdun nelitum dak APCC General Secretary baideo, ex MLA Rusindra Tirkey baideo ta do, pen chenglo, ex, aba aphrang nelitum contesting candidate MLA ta do. Congress, District Congress dunbei phu anta chetong kala dak. Pini lake Congress aphan arni kemelo. Lasi nelitum theklonglo je dak Congress arji dingtui pen dak ningkan 1938 an arta kedo ke bangpak political party ta avepin na. Lason thakthak si dhormo alam chipupe, khei alam chipupe, jati alam chipupe, pinsen si la. Aphrang kosonsi Bharat kachari pon ma, lason thakthak si non itum Congress Bharat adang kachari ponji bor-i ponlo, bor-i ponpo. Ako ilitum non theklonglo je BJP sorkar vangdet pen aphi, BJP political atum vangdet pen aphi alangtum RSS agenda ateng pen khei angbong, dhormo angbong bhag bhag chelangselet soluk sodak kedo ajoine Bharat party phusidun. Lasi non itum Congress chithiklo je bhanon ma pen neli aphrang ningjelo baideo abang pulo je Bharat Jodo, itum Assam ta Bhupen Sadiya itum mesen pen pichuniklo, monit chedondunlo. Lason Rahul Gandhi ta Kanyakumari pen ha Kashmir an non chengbomlo. 3 tarik pen ako chengthupo. Lapen ha Kanyakumari, Kashmir an flag hoist, hadak hoist kori dampo. Lasi khei angbong pacharvo-vede isivet kedoji aphan, dhormo alam pen chipupepin pen, soluk sodak avepin pen, kachinghon, ning arong, ringdong rengni kedoloji aphan, lapen pirthe hormu ador keso pen chenglok, unemployed sakuri longle bakuri longle aputhak pen chenglok, gutei lahat arat aphan kethan ajoine ilitum non Congress abangke, atum mon abangke mesen si theklonglo. Non ilitum kedamtang election ta theklonglo. Himachal Pradesh ta Congress kacharilo. Non Delhi puno Delhi ta MCD ta alangtum ningkan 15 Delhi si kacharilo. Na BJP atum hadak ta avedetlo. Jene tene Gujarat abangke jene tene si chupahai, si gutei angton si kehai chot. Lasi non kevangji assembly kedo sirkep state assembly election do non 2023 ba, hadak abangke BJP state atum ke kerem si alon do jatlo. Lasi nelitum dak kevangji MP election dak preparation lo, nelitum dak West Karbi Anglong ta ingtang kring pen candidate pisi Congress chupahaipo pusi nelitum ningthelo. Kejutsi nanglitum aphan, gutei Karbi Anglong arat atum aphan neli ahin pen ningkan kimi 23, 2023, aduk aphan la media atum ta chenglok, gutei Karbi Anglong arat aphan la ning arong ringdok pen kedoji aphan neli ahirjume-lo. BJP সকলে ক'ব পাৰিব কিহৰ কাৰণে বিল পোৱা নাই নে, কাম কৰিছে, বিল দিয়া নাই। বছৰে বছৰে বিলবিলাক নাপালেতো মানুহবিলাক কিবা হস্তগত হ'ব, খং হ'বই। যে যাৰ কাৰণে নিজৰ পুঁজি তাত বা মানুহবিলাক খৰচ কৰি কণ্ট্ৰেক্ট এক পইচা লাভ কৰিবলৈ কাৰণে কিবা পাম নেকি বুলি কণ্ট্ৰেক্ট কৰিছে, কিন্তু বিল বঞ্চিত কৰি থৈছে। সেইবিলাক সমূহ কিবা হৈছে, প্ৰতিবাদ কৰিছে চাগৈ। এইটোৱে ছিগনেল নেকি? আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটি অফিচত আজি ডংকামুকামত আমাৰ ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছৰ 138 ডে বা ফাউণ্ডেশ্যন ডেত আজি আমি ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ আৰু APCCৰ পৰা মোক ইয়াতে পঠিয়াইছে আৰু আমাৰ লগত উপস্থিত আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট আমাৰ সিং তেৰং আছে, আমাৰ INC, আমাৰ কংগ্ৰেছৰ এছেম্বলি কেণ্ডিডেট আমাৰ আগষ্টিন ইংহি আছে আৰু উপস্থিত ইয়াত লগৰ সকলো আমাৰ জিলা কংগ্ৰেছৰ বিষয়ববীয়া আৰু বিভিন্ন আমাৰ ব্লক মণ্ডলৰ বিষয়ববীয়াবিলাক উপস্থিত আছে। আৰু আজি সঁচাকৈ এটা ঐতিহাসিক দিন, আজি 138 ইয়াৰ্ছ সম্পূৰ্ণ আমি ভৰি ৰাখিছোঁ আৰু সঁচাকৈ আমাৰ এটা গ্ল'ৰিয়াছ পাষ্ট আছে আৰু এটা ভৱিষ্যত আছে। আপোনালোকে সকলোৱে গম পাইছে যে আজি যিমানখিনি আমাৰ দেশ স্বাধীনতা প্ৰতিষ্ঠা হোৱাৰ পৰা আজি আমি মূৰ দাঙি থিয় হ'ব পাৰোঁ কংগ্ৰেছ দলৰ হিচাপে। আৰু এই প্ৰতিষ্ঠা দিনৰ দিনাখন আমি সকলো আমাৰ যিমান আমাৰ নেতাসকলে আজি আমাৰ যি আমাৰ প্ৰতিষ্ঠা কৰা হৈছিলে, আমাৰ এইচ হিম ডাঙৰীয়াই হওক বা আমাৰ প্ৰথম আমাৰ সভাপতি আমাৰ কংগ্ৰেছৰ উমেশ চন্দ্ৰ বেনাৰ্জী ডাঙৰীয়াকে লৈ পেলাই আমাৰ যি ইতিহাস আছে, আমাৰ গান্ধীয়ান যোনটো এটা ইৰা আছিলে বা আমাৰ প্ৰথম প্ৰধানমন্ত্ৰী জৱাহৰলাল নেহেৰুকে লৈ আমাৰ লাল বাহাদুৰ শাস্ত্ৰীক লৈ পেলাই প্ৰথম মহিলা প্ৰধানমন্ত্ৰী ইন্দিৰা গান্ধী ডাঙৰীয়াসকলে যিখিনি আমাৰ দেশৰ কাৰণে কৰি গৈছে আমি সকলোৱে দেখিছোঁ। আৰু আমি সকলোৱে গৌৰৱান্বিত যে আজি আমি ইয়াতে সকলো একত্ৰিত হৈছোঁ। আৰু বিভিন্ন আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত আজিৰ দিনটোত সকলো ঠাইতে আজি এই দিনটো উদযাপন কৰা হৈছে, বহুতো মানে প্ৰগ্ৰেম লোৱা হৈছে। আজি আমাৰ ফ্লেগ হোষ্টিং কৰাৰ পাছতে আমি হস্পিটেললৈ গৈছোঁ, পেচেণ্টবিলাকক আমাৰ জিলা কংগ্ৰেছৰ ফালৰ পৰা আমাৰ ফ্ৰুটছ বিতৰণ কৰা হৈছে, পানী বিতৰণ কৰা হৈছে। ঠিক তেনেধৰণে আমাৰ ছিনিয়ৰ কংগ্ৰেছ লিডাৰ্ছ আছে, তেখেতকৰ ঘৰতো গৈ পেলাই আজি আমি তেখেতক আমাৰ ফালৰ পৰা মানে সন্মান জনোৱা হৈছে। ঠিক তেনেধৰণে আজি ইয়াতে আমি এতিয়া মিটিঙতো আমি বহিম আৰু দিনৰ কাৰ্যসূচী এইখিনিয়ে আছে। আৰু আশা কৰিছোঁ আমাৰ কংগ্ৰেছ দলৰ ফালৰ পৰা, আমাৰ প্ৰদেশ কংগ্ৰেছৰ ফালৰ পৰা আপোনাৰ সকলো আমাৰ অসমবাসী ৰাইজকে ইয়াৰ আমি ডংকামোকামৰ পৰা, আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা সকলোকে শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আগন্তুক সময়ত যাতে আমাৰ এই অসমখন, এই ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংটো আৰু ধুনীয়াকৈ সকলোৱে সমিলমিলেৰে যিটো আমাৰ আইডিঅ'লজি বা যিটো আমাৰ অবজেক্টিভ আছে কংগ্ৰেছ দলৰ, যে সকলো আমাৰ ছেকুলাৰ ষ্টেট হিচাপে সকলোৱে সমিলমিলেৰে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী আমি যেনেকৈ মিলি জুলি আছোঁ, সেইটো আৰু যিটো হিংসা মানুহৰ মাজত হৈছে এইবিলাক নাইকিয়া হওক। আৰু আমাৰ ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়া আমাৰ নেতাই যি এটা ভাৰত জোড়ো যাত্ৰা কৰি আছে, আপোনালোক সকলো দেখিছে, খুব মানে সফল হৈছে। আৰু ঠিক তেনেধৰণে অসমতো আমাৰ ধুবুৰীৰ পৰা শদিয়ালৈকে সম্পূৰ্ণ আমাৰ প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটিৰ সভাপতি ভূপেন বৰাৰ নেতৃত্বত হৈছে, খুব সফল হৈছে। সকলো ৰাইজে ওলাই আহিছে, সকলোৱে শান্তি সম্প্ৰীতি আৰু বিভিন্ন যি সমস্যাবিলাক আছে, নিবনুৱা সমস্যাই হওক বা যি মূল্য বৃদ্ধিয়ে হওক বা হিংসাই আঁতৰাব লাগে বা বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী যেনেকুৱা ভেদাভেদ কৰা হৈছে, এইবিলাক নাইকিয়া কৰাৰ কাৰণে সকলো একত্ৰিত হৈছে আৰু সকলোৱে আমাক ৱেলকাম জনাইছে। আমি সকলোৰ কাৰণে আজি থিয় হৈ আছোঁ আৰু সকলো সময়তে কংগ্ৰেছ দলৰ কৰ্মী হিচাপে ৰাইজৰ সেৱা কৰিবলৈ আমি সকলোৱে প্ৰস্তুত। কংগ্ৰেছ দলৰ হিচাপে আপোনালোকে দেখিছে আজি 138 ফাউণ্ডেশ্যন ডেত আমি ভৰি ৰাখিছোঁ আৰু বিভিন্ন বিগত সময়তো হাৰাজিকাটো থাকেই, নহয় জানো? কিন্তু এটা প্ৰতিষ্ঠা 138 ইয়াৰ্ছ হোৱা এনেকুৱা পুৰণি দল ক'ৰবাত আছে জানো? নাই নহয় ভাৰতবৰ্ষত। তো we are prepared. সময়ত আপোনালোকে দেখিব আমাৰ নেতৃবৃন্দসকলে, আমাৰ প্ৰদেশ কংগ্ৰেছৰ সভাপতি আছে, তেখেতে আমাক ঘোষণা কৰিব, তেতিয়া আপোনালোকক গম পাব। Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 Grand Final Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall along angdung kiti kepadopon. Karbi Anglong Singing Superstar along CMD Harmony Bey lapen MD Samphri Bey lapen Team Karbi Anglong Singing Superstar atum pen chepatirpi ponsi aningkanvang asonthot lun kelun kachepate ajaimek bipi ponlo. Bangso Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along Grand Final angdeng an kachepalidun atum amen lake Joyson Phangcho, Prodip Hanse, Linsika Hansepi, Ringsnati Diphusa lapen Dipsikha Rajbongsi alanglitum pen Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 Grand Final angdeng along chepate ponlo. Bangso Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along kangkrung kangsai mate judgment kedo lake Sarsing Ingti, Bismo Hanse, Raj Lakshmi alanglitum pensi Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along judgment doponlo. Bangso Karbi Anglong Singing Superstar ajaimek kebi pon lake Karbi Anglong ariso ejang atum lun kelun anat ansose kapaphrangdun thekji aphansi bangso Karbi Anglong Singing Superstar ajaimek bi ponlo. Lapen kevangji aningkan sitame la ansose Karbi Anglong Singing Superstar ajaimek bi ponthupo. Bangso Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along kechengsi anong-e kachepalong pon lake Ringsnati Diphusa tangka 30,000 lapen certificate chepalong ponlo. Lapen adunthu anong-e lake Dipsikha Rajbongsi si tangka 20,000 lapen certificate chepalong ponlo. Lapen kethom anong-e kelong pon lake Linsikha Hansepi tangka 15,000 lapen certificate chepalong ponlo. Lapen bangso along grand final angdeng along an Joyson Phangcho lapen Prodip Hanse alanglitum pen Karbi Anglong Singing Superstar along certificate chepalongdunlo. Lapen bangso Karbi Anglong Singing Superstar along Karbi Anglong along manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Lapen kedamtang Karbi Anglong Singing Superstar along kehai atang atum chetongdun pen mesen pen Karbi Anglong Singing Superstar ajaimek pachun ponlo. News Desk Report, Lotikimi News, Karbi.